Unsa na be kana unsa na? Eggplant. Eggplant ne. Kani unsa man ne? Carrot. Carrots na. Kana Potato. potato. Kana Eggplant again. eggplant again. Kana unsa na? Okra. Okra. Kanto. Kana unsa na? Flower and broccoli. Broccoli. Kana unsa na? Tomato. Tomato. Very good. Kani unsa na? Cucumber. Asa cucumber kanto? Oy, cucumber dito. Unsa ni kani? Kani? Oh, unsa na? Lemoncito. Oy, very good. Kana lemoncito. Kana unsa na? Kana ana. Lemon. Kana lemon na. Kana Cabbages. cabbages or lettuce. Very good, oy. Yeah. Kana unsa man na? Cabbage pala. Oh. Oh. Banana. Kana. Isa to, kana. Banana. Bananay. Banana. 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 Banaynay. Carrot. Carrots. Kini unsa ni? Onion. Onion na. Wow, kana. Garlic. Garlic. Kana unsa na? Unsa na? Ginger. Ginger. Look, very good bay. Kana unsa na? Okay ba? Unsa na? Loto. Para luto. Unsa man na gamiton para luto? Para pananay. Unsa na ba? Para pananay. Oil. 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 Oil.